بكماله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي وآل النبي صلى الله عليه وسلم أما بعد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana Ibnul Hawari rahimahullah, halaman 24 baris yang ketujuh dari bawah lah. Halaman 24 baris ketujuh dari bawah. Wa kana Ibnul Hawari rahimahullahu ta'ala yaqul, dan adalah Ibnu Hawari rahimahullahu ta'ala berkata, kullu muridin la yakunu fihi salasu hisalin fahuwa kadzdzab. Bermula tiap-tiap orang yang menghendaki keridhaan Allah, la yakunu fihi salas, apabila tidak ada di dalamnya tiga perkara, fahuwa kadzdzab, maka orang itu adalah dusta. Bila orang itu menghendaki keridhaan Allah, menghendaki dekat dengan Allah, menghendaki orang itu dicintai Allah, tapi tidak ada tiga perkara ini, Jarsidin Ibnu Hawari mengatakan berarti kehendaknya untuk dekat dengan Allah itu kadzdzab, yaitu banyak dustanya. Pertama yang harus ada pada diri muridun tadi tarkul mal, yaitu meninggalkan mencintai dunia. Jadi pertama, bukan kita kada memakai dunia, karena kita kada kawa. Memang dunia itu bukan segalanya, tapi ternyata segalanya perlu duit. Maksudnya tarkul mal itu harta yang berlebihan yang kada dipakai ke jalan Allah. Amunnya banyak harta dipakai ke jalan Allah, bagus. Semakin maju agamanya, semakin nyaman kita beribadah. Masjid tuh AC-nya nyaman, hambalnya nyaman kan? Jadi itu perlu juga harta benda, tapi untuk ke jalan Allah, bukan meninggalkannya. Jadi suruh kita nih berusaha dunia ini, jangan ditinggalkan. Karena di sana ada dalam Al-Quran, wala tansa nasibaka minat dunya. Jar Nabi, jangan kau tinggalkan adalah bagianmu daripada dunia. Nang dilarang di dalam dunia itu kita mencintainya sampai habis waktu, habis tenaga, habis pikiran, gesan urusan dunia aja. Itu berarti hati terkait dengan dunia, sehingga urusan akhirat seakan-akan terbengkalai, sehingga tidak seimbang antara inya berusaha dunia lawan usaha untuk akhirat. Padahal dunia ini di pandangan Allah, dunia itu mulai diciptakan oleh Allah, kada pernah dipandang sama sekali oleh Allah. Tapi karena kita ditaruh oleh Allah di dunia ini, maka kita kada kawa kada, memang kita ada bagian kita dunia. Yang diharapkan jangan sampai dunia itu, harta kita itu menyesatkan kita jalan menuju akhirat.
Karena banyak orang yang diuji dengan kefakiran, inya sabar, inya tahan. Tapi begitu diuji oleh Allah dengan banyaknya harta, inya terlena, inya tersesat jalan. Inya kada ingat jalan akhirat. Karena diuji Allah dengan harta dunia. Ada juga sebaliknya, ketika inya banyak harta, maka inya rajin beribadah. Makanya bila harta itu dipegang atau dimiliki oleh orang soleh, alim soleh, maka tambah bagus. Orang alim, orang soleh, alim, alamah, alim mengamalkan ilmunya, lalu inya hartanya banyak, tambah bagus. Kenapa? Gesan kemajuan agama. Seorang meulah apa pondok pesantren umpamanya, ada kawamun kada berharta, hendak mengembangkan ilmu, mendidik anak-anak nih, karena dunia pesantren itu pilihan yang tepat untuk mendidik anak-anak kita nih, karena di situ kita diajari kayak apa orang beradab, lawan nang anom, lawan nang tuha, lawan guru, diajari, dibatasi urusan-urusan yang kada penting di dalam pondok pesantren tuh. Coba bandingakannya. Ulun ada bisi anak di pesantren, amun bulik pian ya Allah. Ayo ngaran bulik liburan seminggu HP aja. Ayo ngalih bener. Ayo, maka aman tuh sudah. Jak kawat tuh libur tuh 3 hari aja sudah. Ini libur seminggu HP aja. Kadang seorang membangunin jam 3 parak subuh hanyar bangun. Ayo di pesantren makinya nang di rumah seumuran nang kada di pesantren. Ngalih bana sudah membisahkan pulsa, minta duit, hanya penguler. Nah, itu bian. Nah, jadi makanya kayak orang-orang nang berilmu, orang soleh, amun nyanya berharta pas gesan apa dunianya ini gesan agama. Bila pesantrennya bagus, di situ orang nang punya pesantren ini banyak duitnya, kawannya mendatangkan guru-guru supaya guru-guru nang alim-alim tuh mengajar di situ. Nah, diulahkan rumah di situ, model kayak Gontor, model kayak di Peloso, Alpalah, Lirboyo, itu kan modelnya kan bilanya alumni situ, alim sudah di situ, nya ditawari habis mahadam 2 tahun, ujar gurunya, di kamunnya kehendak kami di sini, kamu kubiniakan di sini, pilih santri mana yang bebinian santriwati di sini, kulahkan rumah di sini, ikam mengajar di sini, ku gaji di sini. Bapak lamun orang dipegang agama apa dunia, dipegang orang nang soleh, orangnya alim, pas di situ. Jadi akhirnya apa? Akhirnya orang-orang yang masuk ke dalam lingkungan situ, ilmunya tuh akhirnya manfaat. Nah, terpelihara anak-anaknya dalam lingkungan pesantren situ. Bahkan sekarang rata-rata pondok pesantren besar itu sampai S1. Nah, jadi kadang lagi kuliah di luar lagi, kecuali nanti hendak lanjut S2. Nah, itu cukup di situ. Jadi kalau dunia harta banyak itu di tangan orang-orang alim, di tangan-tangan orang-orang soleh, maka bisa memaksimalkan untuk agama. Bukan kada boleh kita memiliki harta, boleh. Yang kada boleh itu hati ini yang selalu terpaut berikit sehingga inya hendak mengeluarkan ke jalan Allah nih pinapisit ngalih banar. Itu. Tapi kalau dunia itu di tangan orang-orang yang kada beilmu, di dunia ini orang nang kada beilmu dapat dunia banyak, beilmu kada, soleh kada, beribadah kada. Nah itu nang bahayanya, bisa membiayai maksiat. Nah di situ bisa membayar aparat yang ibaratnya yang supaya aman tempat-tempat maksiat itu, karena yang memegang dunianya orang-orang bukan orang-orang yang beriman, bukan orang-orang alim, bukan orang-orang soleh. Tapi bila orang beilmu, nah orangnya berilmu, orangnya soleh, mengamalkan ilmunya, perlu untuk dakwah itu apa ngarannya harta itu. Makanya jalur guru ulun bahari, ika menhandak
artinya bebacaan dan sebagainya. Jangan dulu menikam rumah aja kada beisi Sidin. Mun rumah aja kim kada beisi jangan dulu bebacaan. Apa jar Sidin? Kuatakan dulu ekonomimu jar Sidin. Kayak itu Sidin mah deh. Kuatakan dulu ekonomimu. Ikam bisi usaha, ikam bisi rumah, minimal ada bisi kendaraan, gesan kesana kemari, ayo hak bagematan bebacaan Sidin. Tapi mun ikam jam masih belum bisi rumah, ekonomi masih belum tegak, ikam jangan dulu ya. Biarkan umpat gawe apa kamu kayak bangun dagang, jangan dulu nampak-nampak ya Sidin. Nah, amun ikam ini sudah ada rumah, biar halus tapi rumah ikam seorang ya Sidin. Ikam ada yang dimakan hari-hari, gesan keluarga ada sudah, ayo ha bagamatan. Aneh itu aja Sidin. Takutannya kena kalau kita nih betimbul-timbul dahulu, kita usaha belum mapan, ekonomi belum mapan, takutannya kena akhirnya hati ini condongnya di dalam berdakwah itu urusan ini. Nah, nya dibuka seiniannya Pak, ampe aku bebacaan. Akhirnya kada hendak bebacaan. Nah, itu tuh nanti dikhawatirkan. Makanya karena apalagi di akhir zaman. Nah, di akhir zaman itu dalam kitab Sulwatul Arifin diterangkan orang awam itu memandang orang yang berilmu itu pokoknya bajunya bagus, jadinya la ya'riful ulama ila bisaubin hasanin. Inya kada memandang orang itu dipadakan ulama kecuali nang dipandang itu orangnya bajunya bagus, mobilnya bagus. Nah, kawah khutbah alal mimbari. Mereka yang sudah naik ke atas mimbar, bajunya bagus, mobilnya bagus, ujar orang awam akhir zaman itu ulama. Padahal kadang-kadang bayar bermodal buku khutbah aja dilancari di rumah, naik khutbah sudah. Nah itu di akhir zaman kayak itu. Lain juga kan, punya orang mengerti juga. Tapi mun orang itu dasar berilmu orang itu. Lalu bagamatan mengamalkan ilmunya, kayak kisah nih. Kiai Haji yang pendiri pondok pesantren Lirboyo itu, Haji Mahrus. Nah, itu kan waktu Sidin ziarah habis itu duit ini tinggal sedikit, mayu gesan bulik aja. Tapi Sidin lawan anak Sidin tuh dar Sidin nak kita mumpung di Malang sini kita selajurakan kita ke Pasuruan, kita singgah ke wadah Syekh Hamid. Nah, kita minta doa lan Syekh Hamid. Ujar anak, bah duit kita nih bahai, amun kita nih kada langsung bulik, terus kita ziarah kemana lagi, kada mayu di perjalanan kita. Kada mayu duitnya nih dari mana kita kena buliknya bila kita ke Bangil atau kita ke Pasuruan ku ada Syekh Hamid bulik ke Kediri kayak apa ke Lirboyo pulang. Jadi ujar abahnya orang nang beilmu itu kada harapan terbengkalai hidupnya ujar Sidin. Nah, ayo aja percaya ikamnya. Akhirnya terus saya sampai ke wadah Syekh Hamid, ada penjaga tamu di situ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Syekh Hamid ada. Sampean dari mana? Saya dari Lirboyo, dari Kediri. Hendak bertemu Sidin ya Sidin. Ya, sampaikan dulu. Biar nang tukang jaga tamu ini sampaikan kepada Syekh Hamid. Ada tamu dari Lirboyo, Kediri. Siapa ngarannya? Yai Mahrus Usman ya Sidin. Oh, Sidin itu ahli ilmu ya Sidin. Ahli ilmu Sidin tuh suruh masuk. Begitu masuk, beragapan bapandiran diberi makan, sampaikan yang akhirnya apa? Ujar Syekh Hamid, malam ini pas kebetulan aku nih bermajelis ini. Jadi hendak mengambil berkah pian malam ini, lain ulun nang belajaran nang mengajar pian jadi Sidin. Akhirnya Kiai Mahrus nih nang membaca. Padahal yang dibaca itu tafsir Al-Kabir, tafsir besar. Jadi ujar anak kayak babah, pian disuruh baca tafsir nang gonol tabal tuh bah nak
Kita lawas kalau belajar nahwu saraf sudah di sana kita baca kitab-kitab coba aja kada usah kamu pusing-pusing biar abah ajakin aja. Akhirnya abah membaca keterangannya luas, pemahamannya nyaman. Pada tuntung sidin membaca kitab tafsirnya hendak bulik orang nang ribuan bahkan puluhan ribu itu padanya menjulung duit masukkan ke dalam kantong dua kada muat, kantong anaknya kada muat, dibuati kantong apa itu nang ganal kantong kresek kada muat juga, akhirnya bulik bawa duit banyak bener. Nah, jadi orang nang beilmu kayak itu. Nah, jadi sidin menerima aja karena sidin di sana coba pian mun pesantren Lirboyo itu santrinya kurang lebih 16.000. 16.000. Masya Allah. Jadi sekampungan di Lirboyo itu kan ngaran kampung. Jadi pondok pesantren Lirboyo gitu aja. Ngaran kampung. Gonalnya pesantrennya tapi kada pang yang seperti musola ambruk semalam tuh ada. Memang permanen bagus. Karena banyak santrinya itu kalau mencor bagiannya kada pakai tenaga yang kayak kita mencor pakai ketrak nang berputar tuh kada, langsung santri itu pang ribuan orangnya, jadi segayung naik ngantau orang ribuan setumat aja. Orang ribuan kayak apa. Sekali pemaratnya 1000 gayung sudahan. Masya Allah luar biasa itu. Jadi kalau orang berharta berduit orangnya tapi orangnya alim soleh gesan agama dasar pas, apalagi dakwah di akhir zaman ini. Ulun dulu hanyaran di sini ada menghadiri Maulid Nabi di satu tempat di musola tuh. Kadang-kadang sudah pembacaan ayat suci Al-Quran gurunya belum datang. Sekali datang jadi harinya merimis. Hujan datang, orangnya pakai kendaraan aja. Maka kendaraan yang asapnya jabul tuh. Jadi nang menyambut tamu nih, mana gurunya aja? Bingung mencari gurunya, padahal sidin tadi nang lewat, kadang tahunya sidin gurunya. Sekalinya sidin membuka helm, membuka jas hujan, pian kak gurunya. Jas sidin. Ampun maaf ya guru lah jan, karepin nandu lawan pian nih jan. Akhirnya napa? Baya bebacaan, ulun ini betatai. Hadir umpat mahadiri. Jadi dihigani orang nih tahu orang mana kah? Tersambat lawankannya. Pinanya sakit bener gurunya lah jangan. Ayo pian. Nah mendengar belum nih pina sakit bener gurunya. Kendaraannya jabul banget, tidak aku melihat juga. Jadi kayak itu tuh akhir zaman tuh. Jadi menakhir zaman ini bagi orang nang beriman. Nah orang nang berilmu, orang beriman, orang soleh beriman, orang soleh itu bagus berharta. Bagus berharta. Cuman bagi orang-orang nang kada beriman, nah itu berbahaya di sini. Nah, yang kedua jarsidin, orang nang mengharap dekat dengan Allah itu jangan di sini watto'ama, engkau jangan berlebihan di dalam makan kita. Watto'ama. Jadi satu harta, dua makan kita. Itu sudah fakta bian kita ini makan banyak sudah. Koler segalanya hendak berabah aja makan sudah kanyang tuh, tapi mun sadang aja kada juga. Tapi nu sudah kanyang tuh napa nang di nyaman paling nyaman orang kanyang nih berabah guring, jangan coba-coba mengatik tasbih wiritan lailanta subhanaka inni kuntu minaz zalimin hendak 2375 bulan Sakban, tapi buka puasa bihimatnya kada sampai 100. Lailanda subhanahu zalimin itu sudahan kipai kemana ke tasbih ini tuh. Ada awal itu sudah rumusnya. Bilanya hendak nyaman beribadah, kosongkan perut. Arti kosong jangan pang sampai kelaparan. Orang tuh menyair tuh menyair bila kanyang kada harapannya kaca kawa boku ciak tinggi itu kada kawa. Paling nada 2 aja sudah. Hendak nang melambung tinggi suara kada kawa. Banyajar guru bari munikam tukang penyairan, jaga makanan jasidin. Kanyang jangan, lapar jangan jasidin. Mun lapar ikam pingsan karena mau bersuara jasidin. Tapi mun terlalu kanyang manggah jasidin. Jadi sedang-sedang aja tuh. Apalagi orang hendak mujahadah,
Orang hendak berwirid, orang bertarikah malam hari, parut kanyang, ada nyamannya tuh. Demi Allah ada nyamannya. Tapi sedang aja sudah, asal ada isinya sudah. Nyaman nempian. Asal niat tuh. Asal niat, mun kada ada niat dasar kada tagawi. Asal niat, jangan bangun jam sekian pokoknya. Jangan kekenyangan, niat ada. Bah. Apalagi mandi dulu, jam 3 tuh mandi, istilah nabi jubah terus bawa minyak harum, dasar istilah hendak berwirid, hendak dasar diberi kenyamanan oleh Allah. Tapi menurut sudah kanyang, bangun tuh bangun aja, tapi baratnya mata kayak berikit kayak kena lem tuh. Nen, hendak duduk barat, barang nguap, rabah pulang. Jadi kawan mayu nang 3, 4 ribu, 5 ribu selawat napa 1000 aja kada sampai. Nah gitu. Karena makanan itu adalah bahan bakarnya nafsu. Bila kenyang nafsunya tambah kuat. Tapi bagi orang-orang yang berusaha mencari nafkah, kanyang bagus, cangkul kanyang. Jangan cangkul lapar. Nah, pasti pingsan sudah. Wal manami dan guring tidur. Nah, jadi disuruh berharta tapi kesan agama, jangan hati berikit, makan secukupnya, guring pun secukupnya. Nah, jangan berlebihan guring, kada sehat orang berlebihan guring tuh. Pusing iya kena, koler iya juga akhirnya. Nah, awalnya berabah ulang galing di atas tilam. Nah, fala ya'khudhu min kulli wahidin illa biqadri darurah, dan jangan fala ya'khudhu, janganlah engkau mengambil 3 tadi, harta, makanan dan tidur, min kulli wahidin daripada satu daripada 3 tadi, illa biqadri darurati, kecuali dengan kadar darurat. Artinya apa? Makan secukupnya, guring secukupnya, harta secukupnya aja. Jangan berlebihan Jarsidin kalau hendak memposisikan diri kita dekat dengan Allah Jarsidin. Wahunaka, dan disitulah nang fala ya'khud tadi, yasluhul mujalasatil haqi, pantas engkau sekedudukan dengan Allah yang maha hak. Artinya bila orang tuh mengatur hati jangan sampai berikit dengan dunia, lalu mengurangi makan, mengurangi guring, kada berlebihan, inyalah ketika orang itu berzikir, beribadah, yasluhul mujalasatil haqi ta'ala, maka pantaslah orang ini sekedudukan, ditatai, dijajari, didekati, dihampiri oleh Allah yang maha. Dan itu. Fama kullu zakirin mujalisun, karena tidak setiap orang yang zikir itu menjadi sekedudukan dengan Allah. Makanya jar Allah dalam hadis qudsi, ana jalisu man dzakaroni, aku selalu dekat dengan orang yang mengingat aku. Tapi tidak semua yang mengingat aku menjadi dekat dengan sidin. Kenapa? Kalau tidak perkara ini kada diaksanakan. Nah, ini berzikir hati tapi berpaut kada kepada Allah, zikir berpaut dengan harta. Nah itu. Memang kalau sudah urusan duit nih, masya Allah. Oh ya Allah, urusan duit. Jadi orang nih ulun di karena rancak mati lampu ya, mati lampu pulang, kena giliran mati lampu. Nah ini mau ambil genset dihidupi karena berapa tahun genset kada dijapai, akhirnya kada mau hidup nih. Nah iya nih esok bawa bengkel, sekalinya betatai orang berkisah. Ulun ini padahal kada menegur kada, orang nih sepeda motornya kada ada platnya, padahal sepeda motor lawas, duduk anu paji aja. Ulun ini kada menakuni kada, cuma duduk bener aja karena hendak membaiki anu. Jadi orang tadi anu paji, wah ini bayar pajak ngalih jadinya. Jadi ulun kada bayar pajak jadinya. Apa itu kan atas nama bukan atas nama ulun, nang ampunnya sudah mati. Ulun niat baik hendak bayar pajak, ditakoni mana nang asli anunya, ya KTP-nya kada ada bae. Ambil ya, orangnya sudah mati bae. Gua kada kawa, kada jadi ulun bayar pajak, biar aja kada bayar pajak. Orang hendak bayar ngalih bener di sidin. Nah. Asli kayak itu orang kada menakoni, sidin berkisah. Kan wah ini paji aja, paji aja mau ulun dulu nih. Wah ini paji, ulun nih gawe bangunan paji.
mah pian sudah sehari itu munnya full ya, full ulun pokoknya kada ada istirahat berokok tuh sambil begawi jadinya. Minum aja sambil berdiri begawi 200 diulung tukang bangunan tuh Pak Ji aja. Oh iyalah Jen 200 ini Pak Ji, tapi Bang dasar kada kau duduk amun nang kita duduk dulu makan berokok tuh 175 ujar sidin kayak itu sidin. Tapi Pak Haji kada semuaan bos kepala kerja itu bagus. Ulun begawe berapa setengah bulan harus dibawa buka lawan mandornya ujar sidin. Bah kita harus hati-hati Pak Haji. Nah jadi urusan duit Masya Allah. Nah kasihan juga mendengar kisahnya tuh nak. Sudah 2 minggu ulun begawe waktu gajian sekalinya kada datang telepon kada aktif sekalinya buka aja kalau tuh. Ya Allah kasihannya ulun nang ini nahan pian. Ya Allah. Ya jangan mengisah gara-gara plat kada ada tadi sidin sampai ke situ sidin. urusan dunia ada kawa kita nih ya Allah. Apa jar sidin? Karena setiap orang yang zikir pun belum tentu inya sekedudukan, artinya didekati oleh Allah kalau hatinya masih terpaut dengan saking besarnya fitnah dunia di akhir zaman ini. Bahkan mohon maaf banyak perceraian itu karena gara-gara urusan ekonomi. Yang kada tahan tuh bebinian pian. Mun lakian tahan aja sabar aja dengan ujarnya lah dasar sudah sekuat tenaga berusaha hasilnya menurut kebutuhan atau keperluan wanita sekarang bebina ini aduh ya Allah ya akhirnya kada tahan cerai. Jadi catatan cerai itu di KUA tuh Masya Allah meningkat terus semakin tahun tuh 2000 mulai 2020 sampai 2005 nih nah belum diisi kawan dekat di situ kepala KUA di situ berkisah tuh Masya Allah. Karenanya apa? Urusan duit. Nya bibinian ini penyupan. Kada begalang supan, kada bekalung supan, kendaraan buruk supan, baju buruk makinnya. Makanya rancak ganti-ganti seragam tuh kada ada lakian kada babinian. Maulid Nabi seragam, Rajab seragam. Ayo napat nang hari-hari Yasinan tuh seragam terus. Kada tahu nang laki ini bajunya warna 3. Habang PDI kuning Golkar gitu aja kaosnya dipakai nang bini seminggu sekali. Waduh ya Allah Tintin datang paket seragam pulang ya Allah. Ada biniannya maaf binian lah itu fakta termasuk bini seorang juga kayak itu. Ya Allah antian sudah urusan dunia aduh ya Allah. Fa'lam dzalika ya akhi ketahuilah yang demikian itu wahai saudaraku. Walzam dan kekalilah al-uzlata yaitu beruzlah. Fa inna fiha karena sesungguhnya di dalam uzlah tadi khairud dunya wal akhirah ada kebaikan dunia dan kebaikan akhirah. Jadi uzlah itu orang menyendiri. Artinya menyendiri itu jauh daripada kumpulan masyarakat. Jadi umpamanya kita di Palangkaraya ini uzlah ke ujung sana, nah, Kayu Putih lanjutan tuh ujung sana lagi. Dan kada ada orang lalu lalang di situ. Nah uzlah ada kebaikannya, kebaikan dunia inya kada tapi lagi menggibah-gibah orang. Nah, mata kada tapi melihat lagi lalu lalang orang nang macam-macam. Itu amunnya sanggup bagus nah itu tuh. Amunnya sanggup. Nah, ya ada kebaikan dunia dan akhirat. Nah, wa qad ruya saykhani an Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu taala anhu. Sudah diriwayatkan dari dua saykhani itu Bukhari dan Muslim ya. Bila ada saykhani dalam hadis itu Bukhari dan Muslim. Anna rajulan qala sesungguhnya seorang laki-laki berkata, "Ayyun nasi afdalu ya Rasulullah?" Manusia yang mana yang lebih afdal itu Rasulullah? Qala rajulun, maka Rasulullah menjawab, rajulun yujahid binafsihi wa malihi. Seseorang laki-laki yang afdal itu adalah laki-laki yang utama itu adalah seorang laki-laki yang berzihad berjuang binafsihi dengan dirinya wa malihi dengan hartanya fi sabilillah
berjuang di jalan Allah. Dasar bujur pian ya Allah. Kalau kisah-kisah orang bahari kayak guru sekumpul, ayo mun berdakwah sidin, bila sidin memberi makan dasar duit sidin. Ayo. Belum dulu waktu nang di Pal 2 itu ya. Jadi waktu awal-awal tuh kan belum banyak orangnya tuh, duit celengan kan orang nang mandak tuh, lain arwah guru lain nang mandak celengan supaya memasukkan ke kotak celengan tuh majelis tuh. Ya orang mulah kan dibuat situ kalau. Jadi bila anu kan ulun nama hitung nih, hitung dapat berapa ya? Ada tengah 200 udah ya. Banu 200, orang nang datang tuh lebih dari itu. Ada tukang ulah wadai di sini nih. Nah, wadai waktu itu 1000. Bila 250 ditukarakan wadai, dapatnya 1000-an, berarti 250 biji. Tapi kurang. Aja lah simpani dulu duit yang itu aja sih. Simpani. Ini aja nanukar wadai aja sih. Nah, duit kantong sidin nih, Bang. Nah, nanukar wadai aja sih. Di Pal 2 di majelis sidin tuh. Itu ngarannya jihad fi nafsih wa malih. Sidin nang maisi, sidin nang memberi makani. Bah, pian. Ya Allah. Jadi si itu gen sidin bocap jaka kawan tuh nayas, jaka kawan tuh nang datang tuh jakanya aku berduit bener. Bah datang makan bulik kusangwi. Datang makan artinya habis pengajian tuh nah diberi makani bulik kusangwi jangan berduit. Kadang guru sekumpul kayak itu habaib nang datang tuh bila hadir wadah guru sekumpul itu kan diberi duit, diberi amplop, sudah diberi makani, dapat ilmu, dapat sudah kanyang zohirnya, kanyang batinnya, dapat duit tempulang. Gitu aja ada ya nang masih nang fitnah macam-macam nang kada mau hadir itu kan. Apa jeneng itu jadi macam-macam ini. Nah, itu Bang orang berjuang. Padahal jar Nabi ketika orang datang ya Rasulullah, siapa orang yang paling utama dalam perjuangan itu? Jar Rasulullah, rojulun, seseorang yang berjuang binafsihi wa malihi fisabilillah, orang yang berjuang dengan hartanya, dengan dirinya, dengan hartanya. Nyaman orang yang kada banyak, kalau udah hulun dilanggar tuh nah kayak ini aja orangnya kan. Banu mana telepon nasi goreng dihitung berapa, ada nang di situ orang mau buat di celengan juga, tapi ini celengan itu celengi aja. Ngaranya aja celengan. Lain ibu-ibu mun ibu-ibu rajinan. Nah ibu-ibu tuh rajinan, nah buat taruh di situ ada benernya ibu-ibu tuh. Jadi barat mun bagian kita nih orang nang pertama yujahidu binafsih wa malih, yang jihad berjuang di jalan Allah dengan dirinya, dengan awaknya, nah, dengan hartanya. Nah itu. Qala summaman, ujar laki-laki tadi, lalu siapa lagi ya Rasulullah? Qala rajulun ya'tazilu fi si'bin min si'abin, minas si'abi, seseorang yang berujlah. Nah, dari bukit-bukit atau gunung-gunung menuju gunung-gunung, ya'budu rabbahu, mereka beribadah kepada Tuhannya. Nah, wa yad'un nasi min syarrihi, dan dia meninggalkan kejelekan daripada manusia. Nah, itu yang kedua. Mun kita kada kawa berdakwah berjuang dengan apa? Dengan diri dan harta jasidin, maka kita berjuang itu dengan menjauh dari keramaian. Jauh dari keramaian. Kalau zaman Nabi dulu kan, Nabi Isa tuh kan di gunung, makan seadanya, daun mun ada buah-buah di situ. Nah, Nabi Isa tuh Nabi yang paling miskin, sama sekali kada bisi harta apa-apa, kada bisi bini sampai meninggal. Kada meninggal Nabi Isa sampai diangkat oleh Allah. Nabi Isa tuh masih hidup. Nabi Ayub tuh kan bukan Nabi yang paling melarat, kada. Nabi Isa tuh, Nabi Ayub masih bisi bini, masih bisi anak, masih bisi harta, walaupunnya diuji oleh Allah. Tapi kalau Nabi Isa dasar di gunungnya kan Nabi Isa. Nah, ini lebih berat lagi. Nah ini berdakwah kayak ini. Nah. Woi, insya lewat sudah. Mendaya Haji Harni berdiam aja, jangan ini Isa sudah. Kalau kau itu. Inggih dengan sini berilah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu wasallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ij'al jama'ana hadha jam'an marhuman wa ij'al jam'an maghfura wa tafarruqum ma'suma ali ya sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.